Mari sibenaken kebaktin enda ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Bapa, enggo pasu-pasundu kami, enggo temanindu kami, mejuah-juah kami seh paksa enda. Bapa, senari ate kami ibadah kebaktin Minggu, Bapa, kami dage tetap si erkuasa bas ruangan enda, bage pe rumah kami sekalak-sekalak. Bapa, pasu-pasundu, sidapen ketua, diaken kami, si mambai acara ibadah enda pe, gelah ia pe banci ernar man bandu saja. Kami dage si masu-masu, serayanNdu pendeta kami pe, lah kai kari sehkenna man kami banci idahi kami, Bapa. Bapa, pasu-pasu kami penanana nari, seh pendungina kata kebaktin kami enda, pasu-pasu kami kerna alat si pakeken kami, Kam mereken cuaca si baik man kami, Bapa, lah kerina alat si pakeken kami la terkendala. I babo si e kerina, Bapa, ampuni kami salah dosa kami, gap reh kami arah Nabi Yesus Kristus. Amin. Salom ras selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Klender Terpitu, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka langa kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan. Sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita darat i rumah nari, ras jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP Klender Pitu enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia janah ibereken Tuhan penghiburen. Nomor ukunta banci siidah i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitu-puluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Jesus ngalaken percuban, rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i doni enda. Siinget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras pebagiaken Dibata i bas kebaktianta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban bas kegeluhenta. E maka, mari radu ras kita rende, bas kita Pendeta nomor 3 ayat 1 ras 3, ipandu pamusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata e jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Tuhan i tengah-tengahta, bereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulang. kerna keleng ate Tuhan. Yesus enggo naluken kerina percuban guna engkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka, gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si iberiken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigegenNdu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur, la Kam ngukurken diriNdu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, mari ras kita rende. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Yesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggenenta i bas ngikutken Yesus. Bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la nggit mereken kiniliten kami guna kiniulin teman kami, bagi Kam enggo mereken diriNdu guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar. Bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Labo kami metunggung ngaloken keleng ateNdu, alemilah kami, o Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, alu ras kita rende. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Peridilah banta maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. IperidIna kita maka bersih bagi salju, aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta, mari radu ras kita rende. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 111 ayat 1 seh 10. Bagenda Kata Dibata, Pujilah Tuhan. Alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenna. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan, kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si ilakokenna mulia dingen terpuji. Kinibujurenna tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenna si mejin. Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa, Ia tetap dingen bujur, kerina perentahNa tetap enteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur, alu kebenaren. IpulahiNa bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanen si tetap rasa. Badia dingen medaulat me tuhu-tuhu Dibata. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Maka kalak si erkemalangen man baNa, iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami. Ikataken kami melala bujur man baNdu, i bas lias ras perkuah ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Labo erkiteken gegeh kami ertahan i bas doni enda, tapi pelin-pelin kal erkiteken mekuah ateNdu kami, bage pe pasu-pasuNdu nandangi kami, maka atan denga kami bas ndalani wari-wari si percayaken Tuhan nandangi kami. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas erbage-bage situasi kegeluhen kami, si banci nanami kami, pegancih-gancih reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Igejapken kami e pe bekas pemereNdu kap. E maka Tuhan, i bas wariNdu si badia enda, enggo sikap kami kerina anak-anak Tuhan, guna ngaloken kerna kebenaren firman Tuhan. Dingen kataNdu enda banci menjadi gelemen kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Pasu-pasu kami kerina perpulungenNdu si ndengkehken kerna kata enda, bage pe pasu-pasu kemahenNdu si pake Kam guna ngelai i bas paksa enda. Bujur Tuhan, i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas Lukas 4 ayat 31 seh ayat 37, bagenda kerna Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Lukas 4 ayat 31 seh 37, bagenda kerna Kata Dibata. Sekalak si setanen. Jenari ngincuah Yesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sebab Ia ngajar alu kuasa. I bas rumah pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "O, man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Yesus setan ndai nina sinik, "Ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe kalak si nterem, jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda enda ndia? Erdolat dingen erkuasa ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Yesus mbar ku belang-belang daerah e. Terjeng jenda Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina, khususna kam kekelengen kami si ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabundu masing-masing i bas paksa enda. Salam sehat, tetap semangat man banta kerina. Kekelengen Tuhan, ngataken bujur kita man Tuhan, i bas pendalanken kita wari-warinta sedekah enda, tek kita maka situhuna labo bekas gegehta, bage pe labo bekas erpala-pala kal kita ndalanisa, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Tuhan. Bicara sungkun kal kita kerina, kuakap pegancih-gancih nge sinanami, ya, kearun ate i tengah-tengah kegeluhenta. Lit paksana berduka, lit ka paksana bersuka, lit paksana sehat, lit ka paksa sakit. Maun meriah kal ukurta ndalani wari-wari, tapi mekatep kang lit jadi pergumulen i bas kegeluhenta si erbahansa latih siakap ertangkel. Kekelengen Tuhan, em ertina kegeluhen, bahwa memang kegeluhen i doni enda harus ngelewati masa-masa si bage rupana. E pe harus simaknai sebagai sebuah pemberian Tuhan, gelah megegeh ras dewasa kita i bas tetap bersikap ndalani kinitekenta nandangi Tuhan. Sebab kalak si ernalem man Tuhan, erpengarapen man Tuhan, i bas kerina paksa bas geluhna e pe, tehna ngataken bujur man Tuhan. Bagem pengarapenta i bas ndalani geluh enda, ya, gelah namin tetap ukurta i bas makeken kerna kata Tuhan i bas ndalanisa. Uga pe kecibal geluhta i bas paksa enda, mari siandalken Tuhan, sebab Ia kap si erkuasa i bas kegeluhenta. I bas wari enda, i bas Minggu tanggal 31 Januari 2021, Minggu Septuagesima, e me kap Minggu si pe-70-ken. I ja i bas Minggu enda, ate Tuhan ncidahken man banta maka Tuhan Yesus pe i bas ndalani wari-warina, i bas ndalani pelayanenna tupung nggeluh i tengah-tengah doni enda, la ia lepas i bas sebuah yang namanya pencobaan. La ia lepas i bas namana masalah. Adi sidah ndai i bas bahanta kerina, enda ngatakensa maka Yesus sendiri pun menghadapi hal yang sama bagi kai si nanami kita. I tengah-tengah pelayanenna, i tengah-tengah dia berjumpa dengan orang banyak, i tengah-tengah ia jumpa ras perpulungen Tuhan, enda pe kerina banci lewatina. Aminna lit pencobaan-pencobaan si reh i bas ia. E maka Minggu si pe-70-ken enda ngingetken man banta maka Yesus ngalaken percuban rikut ras erbage-bage kiniseran tupung ia ngelai, tupung ia melayani. Dingen arah si e maka semakin jelas identitas, semakin jelas Dibata si sembah kita, semakin jelas man banta penandaita kerna ise kin Tuhan e erdahin i bas kegeluhenta. Semakin jelas uga kita ngidah bage pe ngerasaken, ya, kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. Bahwa Yesus e Anak Dibata, bahwa Yesus e si menyelamatken kita, bahwa Yesus e Mesias si ngangkatken kerina dosa-dosanta. Lanai lit kuasa kai pe bas doni enda banci, ya, naluken aku ras kam. Si ngiket aku ras kam, dosa pe italuken Tuhan, bahkan kematen pe italukenNa. Bagem kuasa Tuhan e erdolat ras erkuasa i bas kegeluhenta. Tapi si jadi persoalen, me si inget nge, me si teh nge, me si gejapken nge, atau aru ateta ndai lebih besar daripada pengingetta? Atau aru ateta ndai lebih besar daripada siakap gegehta i bas doni enda? E maka i bas wari si sendah iingetken mulihi man banta kerina kekelengen Tuhan, bahwa kuasa Dibata erdolat i bas kegeluhen manusia. Bagem si inanami Yesus i bas pelayanenNa, i bas Lukas 4 ayat 31 seh 37, si jadi bahan renungenta i bas wari enda, maka i bas perdalanen pelayanenNa Yesus seh ku bas kuta Kapernaum, i daerah Galilea, dingen ilakokenNa dahinNa e mekap mengajar. Bage, i bas ayat 31 ikataken, jenari ngincuah Yesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea, i bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. I bas ayat 32 ikataken, mamang ate kalak megi pengajarenNa, sebab Ia ngajar alu kuasa. Bagin si pemena si ateta si pelajari bas renungen enda kekelengen Tuhan, ketika Yesus mengajar, erbahansa kemamangen nandangi jelma si nterem. Pengajaren si isehken Tuhan e bukan pengajaren sembarangen. Pengajaren si isehken Tuhan e labo pengajaren doni. Pengajaren si isehken Tuhan e erbahansa kemamangen ate kalak si megi-megi, erkiteken Ia nehken pengajarenNa alu kuasa. Adi oge kami buku da kam uga kin erkuasana kerna pengajaren Yesus e, e mengubahken cara pandang jelma si nterem. Si kin ndube enggo nahuni jadi pikirenna, si kin pengajaren e ndube nari enggo lit i bas ia, tapi ketika Yesus berbicara, dia semakin percaya kepada apa yang dia tahu. Ya. Em kuasa lit bas Yesus. Ketika Dia mengajar itu bisa mengubahkan hidup orang lain. Pengajaran yang luar biasa. Pengajaren e erbahansa kalak rukur bahwa keselamatan hanya ada dalam Yesus. Pengajaren si isehken e erbahansa mamang ate jelma si nterem. Erkiteken kai si ikataken e labo sembarangen, tapi memang dirinya sendiri yang Dia beritakan. Apa yang terjadi dalam hidupnya, e si iberitakenNa, kegeluhen e jadi berita nandangi kalak si nterem. E maka berubah cara pandang, bage pe rukur kalak kerna pengajaren si isehken e. Mamang ate jelma si nterem e nina. Si peduaken kekelengen Tuhan, selain pengajaren e, ternyata ketika Yesus mengajar, lit je si merasa terganggu, ya. Ayat 33 ras 34. I bas rumah pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "O, man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam, Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Ini adalah sebuah pelajaran yang paling unik adi nen kami kerna renungenta enda. Ayat 33 ras 34 enda ningetkensa kekelengen Tuhan. Kalak si setanen ndai, setannya sendiri nih mengaku bahwa Yesus adalah Dibata. Maka nina ndai jenda, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret?" Perkataan si lahir enda kepeken ningetkensa maka kuasa Yesus e seh menjamah orang yang setanen itu. Kepeken i bas rumah pertoton e, lit kang kalak si setanen, me bage. Lit kalak si irasuki, lit kalak si bas dirina masih diikat oleh kuasa-kuasa jahat. Tapi sedekah enda la timbul, la teridah. Tapi waktu Yesus mengajar, kuasa jahat yang mengikat orang itu berkata, "O Yesus, anak kalak jahat Nasaret, reh Kam meneken kami kin?" nina. Ertina kekelengen Tuhan, kuasa jahat e pe tunduk i bas Tuhan. Kuasa jahat e pe la pang natap Yesus. Kuasa jahat e pe talu dingen, "Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Bukan hanya talu, bukan hanya tunduk, bukan hanya menyerah, tapi setan e pe tahu siapa Yesus. Bahkan pengakuan lit i bas ia, maka Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari. Lit pengakuan, ya. Lit pengakuan kalak si setanen ndai. Engkai maka lit pengakuan e? Erkiteken Tehna, ise kin si reh e, ise si ngajar e, dia tahu betul. Ayat 35, isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kulasi-setanen e i lebe-lebe kalak si nterem, jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Ini menarik. Biasana adina pernah ka pe sidah lit si kejadin si bagenda rupana, banci jadi erbahansa kalak sakit. Bage. Entahna enca enggo ndarat setan e bas ia nari, reh denga ka mulihken erkiteken enggo kin bage baban kulana. Bahkan banci jadi nambahi pinakit, dosa lawes setan ndai maka enggo sakit, lit bage. Tapi kekelengen Tuhan, i bas ayat 35 enda isingetken maka pekerjaan Yesus i bas sekalak si setanen ndai jelas teridah. Maka dengan sukarela setan ndai ndarat i bas dirina nari. Ras idah jelma si nterem kerina e, bahkan Yesus sendiri pe ngidahsa. I lebe-lebe kalak si nterem pekerjaan Yesus, perbahanen Yesus dinyatakan. Tapi la nyakiti. La nyakiti kalak si setanen ndai. Kemamangen si peduaken terjadi i bas perjumpan Yesus i Kapernaum, i Galilea enda. Kerina kalak kemamangen janah sisungkun-sungkunen ia, nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Yesus mbar ku belang-belang daerah e. Kekelengen Tuhan, pekerjaan Yesus si ilakokenNa, pelayanan si ilakokenNa, si isehkenNa i lebe-lebe jelma si nterem tupung si e, ncidahken ise kin Yesus e. Cidahken uga kin Ia si tuhuna. Melalui pengajaren, melalui kata-kataNa, melalui tindakan, bahkan melalui pelayanenNa si isehkenNa i Kapernaum, e erbahansa maka kalak si nterem ndai mengaku Ia me kap si erdolat dingen erkuasa merentah setan-setan e, janah setan-setan ndai pe ndarat. Berita kerna Yesus semakin hari semakin mbar nina. Berita kerna Yesus terjadi ku belang-belang doni enda. Kekelengen Tuhan, adi sirenungken kata enda, la kinlah kita pe min bagi jelma si nterem enda. I tengah-tengah pandemi, i tengah-tengah keadaanta genduari, lit nge ukurta merincuh kal kita ngidah kuasa Tuhan erdahin i bas kegeluhenta. Merincuh kal kita ngidah apa yang dilakukan Yesus dalam hidup kita. Tapi adi sinen gegehta genduari e, kesehatenta genduari e, lit denga kita seh genduari enda, kengasupen, kemampuanta seh i bas paksa enda, bukankah itu adalah kuasa Tuhan? La kin e erkiteken kuasaNa nge i bas kita? Sebab adi enggo kita pekan-pekan enda kam sidah, maka kerina kuasa Tuhan e i bas paksana pasti tuduhkenNa. Ras perbahanen Dibata e mehuli nandangi kita. E maka kekelengen Tuhan, i bas pergumulenta, i bas aru ateta, i bas kita ndalani kegeluhenta, piga-piga si ate kami jadi pergegeh man banta, si jadi pelajaren man banta i bas renungen enda, nggeluhlah i bas pengajaren Tuhan. Kai ndai si ikataken Yesus? Ya. Ngajar Ia erbahansa mamang ate kalak si nterem erkiteken pengajarenNa adalah sebuah kuasa. E maka adi ateta nggejapken kuasa Tuhan erdahin i bas kegeluhenta, hiduplah dalam pengajaren. Labo terjeng begi saja, berlalu bage-bage saja, e maka tindakenta ate-ateta saja. Lang. Tapi hiduplah dalam pengajaren Tuhan. Adi enggo sibegi kataNa, adi enggo sialoken kataNa, me sipakeken nge i bas kegeluhenta. Bage maka erkuasa kata Tuhan e. Bage maka idah perbahanen Tuhan e, bahwa di tengah-tengah kesulitan kita sekalipun kita merasakan ada kuasa Tuhan, lit gegehta, lit kemampuanta ngelawansa kerina keadaan yang tidak baik ini. Me bage penggejapen kerna kuasa Tuhan. Hidup dalam pengajaren. Ya, erkiteken pengajaren e erdolat ras erkuasa. Adi sigeluhken, lang, lo kali ertina. Oh, enggo aku ibadah, enggo kubegi. Tapi kegeluhenku gelgel je, gelgel je nina, da kam labo lit ertina. Tapi kekelengen Tuhan i bas Kata Dibata enda ningetken man banta, hiduplah dalam pengajaran. Geluhlah i bas pengajaren si isehken Tuhan nandangi kita. Adi enggo sibegi katana, adi enggo sialoken katana, adi enggo siakuken Ia jadi Juru Selamatta, hiduplah dalam pengajaren itu. Erbuah i bas perbahanen lagu langkah bage pe perubahen geluhta. Sipeduaken kekelengen Tuhan, Yesus mpelawes setan-setan e dengan sebuah kalimat saja, "Sinik ndarat!" Adi lit siakap kuasa Tuhan i bas kita, kuasa kai pe si mengganggu kita kekelengen Tuhan, katakenlah, "Sinik ndarat!" I bas gelar Tuhan kerina ipelawes. Ya. Mungkin lit kita si bergumul, perasanku la sikap, atau lit pikirenku la mehuli, atau kadang aku mimpi buruk, atau tempa-tempa kegeluhenku enda lit si menguasaisa, atau melala mungkin siakap lit kuasa-kuasa si ilat i bas kegeluhenta. Si ban usaha tempa gagal, si buka usaha tempa gagal, ini kok ada yang salah nih dalam hidupku, ateta. Kekelengen Tuhan, jenda ndai ikataken, Yesus mempunyai kuasa untuk mengusir segala kuasa-kuasa kejahatan. E maka, adi enggo sigejapken geluh kita i bas pengajaren Tuhan, kita juga punya kuasa. E maka ula aru ateta. Adi lit pikirenta buruk, ntah lit rusur mimpi buruk, totoken saja man Tuhan, kataken, "Tuhan, man bandu saja aku ernalem." Adi lit kuasa-kuasa jahat siakap lit bas dirinta ntah bas temanta, ula kita mbiar, sipelawes kerina i bas gelar Tuhan. Sebab Yesus punya kuasa, dan kita adalah anak-anak Tuhan yang sudah diberikan kuasa untuk melawan segalanya. Endesken saja geluhta man Tuhan, bahwa Tuhan pasti nampati, bahwa Tuhan pasti nemani. Kuasa Tuhan e erdolat ras erkuasa. Bage pe kekelengen Tuhan, kemamangen si igejapken jelma si nterem tupung Yesus ngajar juga adalah bagian dari kehidupan kita. Sebab banci jadi si la terpikirken kita, si la siakap mungkin, si la siakap, ya, mustahil, i bas Tuhan pasti banci jadi menjadi berkat. Kegagalenta e banci jadi kesuksesan adi Tuhan masu-masusa. Kebiarenta e banci jadi kesaksin adi Tuhan masu-masusa. Pergumulenta, aru ateta e banci jadi sebuah kesaksian adina Tuhan si erkuasa. E maka andalkan saja kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Tidak hanya mengharapkan gegehta, kemampuanta berpikir, atau mungkin siakap banci kari adi bage kuban. Adi bage kari kuban tah derek nge, adi bage kari kuban tah mbera nge, kekelengen Tuhan, andalkan saja kuasa Tuhan. Tidak ada yang lebih baik dari kuasa Tuhan i bas kegeluhenta ngaturkensa. Karena segala sesuatu pasti bisa adi ras Tuhan. Si terakhir kekelengen Tuhan, i bas renungenta enda pe, si jadi perenungen akap kami, apa yang dilakukan Yesus dalam hidupnya menjadi sebuah kesaksian bagi orang lain. Mbar beritana kai si ilakoken Yesus. Kalak si tek man Yesus pe harus mbar beritana, jadi kesaksin nandangi kalak si deban. E maka setiap anak-anak Tuhan yang percaya kepada Tuhan harus bisa menjadi saksi. Harus banci menjadi alat Tuhan guna erberita nandangi kalak si deban. Anak-anak Tuhan harus memakaikan semua yang ada dalam dirinya untuk menjadi alat Tuhan erberita. Bagem ndai si isingetken pemasmur i bas bahan ogenta wari si sendah. Masmur 111 ayat 1 seh ayat 10 si enggo iogeken kekelengenta ndai. Piga-piga hal siakap kami lit kaitenna ras kai si jadi renungenta i bas wari sendah. Pemasmur ngejapkensa maka kerina si terjadi bas kegeluhenna la lepas arah campur tangan Tuhan. Pemasmur ngejapkensa maka kai si terjadi bas kegeluhenna labo erkiteken kuasana sebagai manusia, tapi erkiteken kuasa Dibata i bas ndungi kerina perkara-perkara si terjadi bas kegeluhenna. E maka pemasmur ngataken bujur man Tuhan i bas kai si nanamina. Pengakun pemasmur pe ngatakensa maka Tuhan la mpediat anak-anakNa kemalun, tapi pasti pasu-pasu Tuhan arah rejeki pasu-pasu adi kalak erkemalangen man baNa. Bage pe ikatakenna i jenda, bena-benana kepentaren e me kap erkemalangen man Dibata, terpujilah Tuhan nina. Sikap nggeluh, pengalaman nggeluh pemasmur enda jadi sikapta i bas minggu enda. Bahwa adi sigejapken Tuhan e erdolat erkuasa i bas kegeluhenta, harus tetap kita reh ndahi Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, gejapkenlah kuasaNa i bas kegeluhenta. Bahkan adi si nenda i jenda, lajarlah tetap erkemalangen man Tuhan. La monce-once kinitekenta, la kujah-kuje ukurta, tetap saja man Tuhan. Makana seh kita i bas sada pemahaman, hidup dan mati kita adalah untuk Tuhan, sehat dan sakit kita adalah untuk kemuliaan Tuhan. Bahkan Tuhan memberikan kuasa man banta guna naluken kerina kuasa-kuasa si lit tengah-tengah doni enda. Alu bage, tetap ngasup kita jadi saksi, jadi alat guna erberita nandangi kalak si deban. Mari kekelengen Tuhan. Tuhan Yesus kap empuna geluhta. Ia meteh uga kecibal geluhta. E maka erpengarapenlah man baNa. Ikutkenlah kata Tuhan. Nggeluhlah i bas pengajarenNa. Adi nggeluh bas pengajarenNa, tentu lit tetap disiplin rohani si lakuken kita. La hanya mengandalkan gegehta, tapi tetap fokus erkemalangen nandangi Tuhan. Bahanlah disiplinta semakin lebih kuat. Ya, disiplin rohani ningen enda kam setiap wari ibereken Tuhan man banta. Beluh kita jumpa ras Tuhan i bas wari-warinta. Ertoto, ngoge pustaka, bage pe ngelakokensa i bas kegeluhenta. Yesus pasti nampati kita i bas kerina kecibal kegeluhenta. Si mungkin aru ateta erkiteken sakit penakit nahuni, si mungkin aru ateta erkiteken keadaan kesulitan si lit i bas paksa enda, ingetlah, Yesus pasti nampati. KuasaNa erdolat, pengajarenNa la kurang gegeh nampati kita. Pasti ngasup Ia nampati kita, adi tek kita, erpengarapen kita man baNa. Bage pe, i ja pe kita harus jadi alat Dibata ersaksi nandangi doni enda. Khususna i tengah-tengah lagu langkah perbahanen pengerananta. Adi ninta kita pengikut Tuhan, berarti sura-sura Tuhan e silakoken i bas kegeluhenta. Dibata si mpegegehi kita kerina, Dibata si nampati kita, Dibata si ncukupi kerina keperlun kegeluhenta. Bagi pengakun pemasmur, ngataken bujurlah man Tuhan, erkemalangenlah man baNa, nggeluh i bas pengarapen nandangi Tuhan saja. Terpuji Tuhan i bas kuasaNa. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami radu ras i bas paksa enda. Igejapken kami maka kuasa Tuhan, e kuasa si mampu mengubahken hidup kami. Kuasa si banci erbahan mujijat i bas kegeluhen kami. E maka ajari kami, Tuhan, gelah tetap ernalem man baNdu, erkemalangen man Tuhan, erpengarapen man Tuhan saja. I tengah-tengah keadaan kami si paling sulit sekalipun, i bas pergumulen-pergumulen kami, ngarap kami perkuah ateNdu, segelah Kam si nemani, si nampati kami. Gelah kehadiren kami tengah-tengah doni enda banci jadi alat Tuhan erberita nandangi doni enda. Pake kami jadi saksiNdu, Tuhan, i bas kami nggejapken perkuah ateNdu, nggejapken kuasaNdu si erdolat e. Kuasa Tuhan e i bas kegeluhen kami. Alu bage kehadiren kami tengah-tengah kegeluhen kami, baik i tengah keluarga, pendahin, bage pe ingan kami tading, banci jadi sebuah kesaksin rohani nandangi kalak si deban. Bujur i bas kerina perbahanenNdu bas geluh kami, Tuhan. Ajari kami segelah kataNdu e ngasup kami makekensa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken ku keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sikataken bujur dage man Dibata i bas lias ras perbahanenNa man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, bage pe pertoton persembahenta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si erkuasa, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Rikut ras pengataken bujur kami man Tuhan, i bas keleng ateNdu si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, Tuhan, ibadah kami bas paksa enda banci erdalan alu mehuli erkiteken keleng ate Tuhan. Dingen enggo idengkehken kami kerna kataNdu, Tuhan. Ajari kami, segelah kata Tuhan si begiken kami enda banci min ipepanken kami bas pusuh kami, bage pe teridah buah kiniteken kami i bas lagu langkah perbahanen rikut ras pengerana kami. I bas kami nggejapken kuasaNdu erdahin i bas kegeluhen kami, kami pe ngasup jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda. Bujur Tuhan, pasu-pasu Kam dage kataNdu si enggo idengkehken kami, gelah banci min teridah keleng ateNdu i bas keleng ate kami nandangi sapih-sapih kami manusia. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, tanda meriah ukur kami enggo ka ipepulung kami, sada bagin persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Igejapken kami kal nge maka kerina si lit i bas kami e, situhuna rehna i bas Kam nari. Pemasu-masuNdu arah rejeki kami, usaha pendahin buaten kami lit ulih latih juma, kerinana e bekas pemasu-masuNdu nandangi kami. E maka tanda meriah ukur kami bas paksa enda, iendesken kami ka sada bagin man Tuhan. Aloken Kam pasu-pasuNdu dage min, segelah banci erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah GBKP si malem enda. Alu bage Tuhan, terpuji gelarNdu arah kerina persembahen kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna kerina perpulungen Tuhan si ikut beribadah i bas paksa enda, si ngelakoken ibadahna i tengah-tengah jabu-jabuna kerina. Tuhan, Kam si natapsa pribadi lepas pribadi kekelengen kami enda, Tuhan, Kam si metehsa. E maka pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, ngawan ni perpulungenNdu enda iendesken kami man Tuhan. Tambah-tambahkenNdu gegehna, tambah-tambahkenNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu rejekina, usaha pendahinna, bage pe kinirsadan i tengah-tengah jabuna kerina. Alu bage kerina ngawan ni perpulungenNdu, nggejapken kekelengenNdu, Tuhan. Ngasup ka ia jadi perberita si meriah i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, tah lit teman-teman kami si ngenanami sakit pinakit si erdenden i bas daging kulana. Mindo kami perkuah ateNdu, angkatkenNdu kerina sakit pinakitna, gelah banci lampas pulih, bage pe bas wari-wari si reh e, ngasup ka ia ndahiken kerina pendahinna. Mungkin kekelengen kami si paksana berduka i bas paksa enda, erkiteken kelawesen orang-orang yang paling dikasihi dalam hidupna. Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu, pengapul si rehna i bas Tuhan nari, elah jadi pengapul si tuhu-tuhu nandangi kerina kekelengen kami si paksana berduka. Alu bage, tek ia maka Tuhan si erkuasa i bas kegeluhenna, tambah-tambahkenNdu dage gegeh, semangat, erjuang i bas kegeluhen, alu bage tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan i bas kerina kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan. I bas paksa enda pe Tuhan, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, kerna pemerintahan kami. Tuhan si masu-masu pemerintahan kami. Tuhan si masu-masu bangsa ras negara kami, segelah lampas min pulih i bas pandemi virus corona enda. Mindo kami, Tuhan, alu meteruk ukur mindo penampat nandangi Tuhan. SampatiNdu kami kerina, sampati pemerintahan kami, segelahna banci ka pe i bas kerina kebijaksanan si lakoken pemerintahan kami, tuhu-tuhu banci mengakhiri pandemi enda. Bage pe ajari kerina kami, ngawan ni perpulungen masyarakat Indonesia enda, gelah banci min jagai diri kami, jagai kesehatan kami sue ras kai si kataken pemerintahan kami. Alu bage Tuhan, pengarapen kami pandemi enda banci segera berlalu i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Babo si e Tuhan, tek kami kuasaNdu lit. E maka man baNdu ngenca kami ernalem. I bas paksaNdu Tuhan, i bas waktu Tuhan, si akapNdu payo ras tepat tentuna e ibahanNdu terjadi nandangi kami kerinana. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda. Tuhan si nampati, bereken gegeh man kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, gelahna tuhu-tuhu banci ngikuti dahin pelayanen enda alu mehuli. Aminna la banci pedempak ayo, tapi bas kerina si enggo iaturken runggun gereja, tetap kami banci ngikuti PJJ kami, bage pe pelayanen-pelayanen si deban, Alu bage tuhu-tuhu kegeluhen kami hidup untuk melayani Tuhan saja. Ertoto pe kami kerna kerina serayan Tuhan si pakekenNdu melayani tengah-tengah runggun enda, pendeta kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, norana ras pengurus kategorial, pengurus PJJ kami, mindo kami Tuhan segelah Kam si nampati. Bereken Kam kesehaten, pasu-pasuNdu ia, gelah tuhu-tuhu banci Tuhan i bas gegehna, i bas kesehatenna, i bas semangatna guna melayani Tuhan, enda ipakekenna alu bage terpuji gelar Tuhan i bas kerina pelayanen si isehken i tengah-tengah runggun kami enda. Bapa si ni Surga, metedeh ate kami Tuhan, segelahna keadaan kami enda cepat berlalu, tapi erpengendes kami man Tuhan, erpengarapen kami man bandu, segelah Kam tetap si njayam kami kerina. Bage pe i bas kerina ibadah si lakoken kami, Tuhan si masu-masusa. Kerina teman-teman kami si enggo ikut muat bagin i bas pelayanen enda, Tuhan si ras mulih ku tengah-tengah kegeluhenna, sampatindu, tambah-tambahkenndu semangat, rejeki, kesehatenna, alu bage semakin ergiah-giah ia guna ngelakoken pelayanen enda guna kemulian gelar Tuhan saja. Bujur Bapa, idungi kami dage ibadah kami bas paksa enda. I babo si e, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, Tuhan, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Si peduaken bali ras si enda ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Ikawalina kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena atena. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta ngedung wari sendah, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan ras Kerajaan Surga, rasa murih kami ngataken puji man bandu, Bapa, sebab ibadah kami wari Minggu enda pe ngedung erdalan ras alu mehuli. Bapa, ertoto kami man serayanndu, diaken kami si maba liturgi, ras pendeta kami, Kam dage si masu-masu kerina pelayanenna, Bapa, pasu-pasu kami keluarga kerina, Kam si ngikuti kebutuhenna pe. Bujur pe, Bapa, kami enggo ingetken i bas wari sendah, maka kuasandu erdolat i bas kegeluhen kami tep wari. Kam dage si masu-masusa, banci kami erpengalaman tentu saja. Bapa, man kami pe kerina si ikut muat bagin bas wari enda pe, Kam pe si masu-masu kami i bas pelayanan kami, ras Kam cukupi kebutuhen kami pe. Bapa, seh ate kami mulih bas gereja nari, kami si rumah, Kam dage masu-masu kegeluhen kami si sawari kami enda, i babo sadari kami sama kami, reh kami, dalam Yesus Kristus. Amin.